subuli kiwa gazeti bono mambia mwanchi mulirali na ntukumanyi asi ubwango kimanalia ya atekire yendo kutubwatia bono mambia good morning. Baadaye ngotubiri nyuma tegurua atuba isikusikia ekeminero yakora ntukutu sangotumanyia uko hapi mambia bono. Gazeti ya Daily Nation ekatukumanyia ali atekire. Kurusuku gali gazeti igukwanera New Belt on Ruto policies. Bono ande ekemina negetindi ni kugibwa tetase amangana au nemirobuli yumuraibinse. Tukwanera amangana au nabono amangana li yobogachi bichumba chekerero amangana ya housing levy amangana ya corruption task force amangana yobo kurme amangana alia ya ashiva deduction usuko na chua igoro yomurubuli yobo wenia yonsira amangana ukuligeli yomugano ulikira sipe chichakane na gatano bono mambia igotobakaranga nigo ebina nande bya bikiro sikambiro ibikwamerelia mirubuli yomuraibu insira kotanga niga gutumia ibintu bigo nabona amangana yobo gachipe chichomba anse unebirwane rubige siasa na kwenyolera umaarufu wa saba Kenya yonse namangana ukonyora emambya boneza gazeti ya The Daily Nation kulende kwa yonse kagenda teigo kurwa sensemli ya The Standard. Gazeti ya The Standard muna kirongorigire muna bone page ya gatete ya Kenya Kwanza Uhuru clash as mothers held in wards over unpaid bills. Ekwanera muna aba subati anamono bali bakoko ngia babiri bakoratira gusiba gukwama ase chinyagitari ekyagera bono tibari konyara wakanera obugwenia gusobo koreri buri banyorera ase chinyagitari kikeirire serikali yiga ya Kenya Kwanza gotwara okungusana no umurai wense umukoro moske Uhuru Kenyatta igane kero barenge ukwanera okoreri bo murobere osha na bwigo murobere olinda mama gazeti ni ya The Standard. Page 7 of The Daily Nation yuko na abrola KDDA T bonanza payout deep across the regions ligegali abagalibeli mibechae bonigo bakolereri selimo nande asegelinga nigo ukunachukwa bogosechibesya buje bonanza michendo anse engelire bakonyora ayonse nabokora balemi gwetane chiribu emero chibiribu chimisano numero mgetane tatu 680,000 farmers ubare beri getia sege mekili KTDA ime yensasi je factory emero ngetano nebere naisa nebere ayumo ncho mategeli ansubono bakolera kigama watika nemechando au ayuba gwetera samagana ichibese cyabo sengeli yabo wano likire chibicheta na kabira nabokoranga ayumo limiro mambia nkikili usikia bira secretary ya yobolemi na anamuno ansubuli bweke meliye chai bono mambia nasi gazeti ya The Standard ngananera iga yogokumya sana suicide cases surge as statistics reveal grim ase EPG akatano na gatatu nigo ekwera buna at least asikira lituko imeyensi ya Kenya abantu batano ngo itabale usingwe Rusia bale amagi mabo ekotebanga gatiyo motinyo gatano nalimo nabwo motinyo gatano na gatatu 462 people basirire kosibasirite amagi mabo ensemeti nyevere. Yes banganande mwencho mulireli bono mambia myoka mpaka gazeti ya The Daily Nation ajibe chini kia gatano na gatatu highway ora 13 killed and crushed mbokora gali nga matabekeni ya makweli bono mambia ayakorokinga ali abantu 13 basiri tuguma sebalilia gusesensemali ya na kuebara ya na akuro ayonsi kunyalili mwencho mulireli no mugano olikira sube chia gatano na kalinga gatano na gatatu bono mambia nabokoranga ebara ya nakuru Nairobi highway awasabantu 13 basiri amagima ase egali yaba igose amatatu y'abantu 14 yanyara ko bageko gwa goseba ko ikikomerana yamasema monetrera asensemeli yebara ya nakuru Nairobi kulindi yiga ekurakinga andake boni gakibara chito kigwa ngenda kolete mbaskono na gukura abantu baito twirende tobe maiso abagendi mwensi no nayo ligo tumeka ebara erende emambya bono kolengina magana mange nabakonyora magana meganende kurwali sepecho moelio asebiro bichikosoli assuming to with the ground ngoswali gagitali tambe atomina ali atikira sebiti beto mambya bono asenseme ya The Daily Nation ongokolera gago bono mambya nasi gazeti ya The Standard ngokwanerere buna abana bake wikemya ke 5 bagendete gutumika asogo korobonchoreria ane muno ase omoche o Nairobi nabo igongo kwanerere amangana yoboke bago bagendete komentekana ase county chiri chikutoka eme yorogongo gusasorogongo roli rwa North Rift kurenda sigincho yebiro no bokwenyore gazeti ya The Standard elinde onyare komanya narari are aroro Okorogo kyo usumaiga elikire gezongo njenyi wetogendete kosomeke guzi okay there is no problem. Leo ni siku ya Jumanne, yani kaka nikonda se taifa lero kwa razangu ra duniani. Leo ni siku ya Jumanne Septemba tarehe 29 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale. Gaki. Ntatengo ile paka sakuru ku Soweto papa pupa Soweto nza. Okay Soweto ogegaiga. Omongwana kale gaiga ukarikorigeri mukanya leve egazi.
akolige nimoko monte meremo akaribia jirani kwa kutafutia mke kazi kisiri bila idhini yake. Okay, pone raga era imogete tabolitiro no mogako engana ki tabolitiro mogako engo mongino nata itegasi ende gamuire moegas. Okay, mwako erende kusamu anchiri era kaenda karangiri mongino ye mongina buyo amuira straight kumoligerie merimo. Okay, yo ino molikyo no kurukonori asimotisi rero manyiri gigabu. Okay, manya kukoira mpaka sakuru kalinyini egotoka nsa iga konoini. Mama Pima piga marufuku makarameni kuombea dozi kwake. Okay, iga bonoga umusubati nare iga osere tia balebi bozi pi kurumwae. Abatebetinga kerna koneria mautari ugusaba. Baro bago tebongo mananya sai ga kitiga kunda buya. Nuniva ayekarwa kugusaba okogenda. Okay, iga bona go tebinga umusubati kaninga batebeti bonsi pi bali bakunywa marumwae. Mbago tabaso agusaba. Umulikyo nakuruki mwena Cheruyoti abu nangu kodrega seti yane ataifa lero kwa razangu ra duniani asengetinza. Bazoro wanchuliri ngayonsika kwateka bono mambia magana yukura sedondo na wako yune bya bere bya maseko mambia bono kulinde kama kwenda sibire ebireo na yinu wata machiko ibireo. Rojo zaligo motako bwate kirasi onya beka iliaje bekiro mago chaka igaligere zaligo nyokondoje. Gaki. 3 4 Alright, Matilda, abantu nabange basoira sense mu mtandao nabande baganti kutukwa dabono mambia lakini nyolenga ayo monyene ntobe tusangana ye kakitali ye tambe kuchibosyo nyuma Wiza Crown ngo charege gabadaya se ensemble ye ebirubo bichi gosoli gosasebiti chosoli cheito yani Mandi Sports ensemble yende radio tonyora magana ya asiki gatali ke asimambe ijabono tobesikusuka tuchale ntinkuru kwa Geoffrey Onsarigo na nchenkuru kwa Matilda oigo. Na karago Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri g'obusongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tuka kire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitarigiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyomo cyubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nja samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangam na mono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase Ekoroba ya Oru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya pamoja sako yabere n'omugusi negukinya omugusi ase eningo yae yabere gekorwa obokorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boyko abonchereria ibotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarire chiabis chiabo chire asungu chubusungu kahawa house raja moja ase
para ya Kisii Sotik. Sibakire simyasi namba 0746-668-190. Kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa isa kwa mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya wa Kenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara wa Kenya Pamoja Sako kuna financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within Gusii ona into toro konyo mu Gusii soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese wali batara join please njubwango mo join tukini esako yeito na Gusii yeito esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern.